Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри IT-кластер пӗрлешӗвӗ хатӗрленӗ ятарлӑ хушӑм волонтерсен ӗҫне ҫӑмӑллатать. Эмел хутаҫӗ ҫине ӳкернӗ QR-код вӑл кам пулнине, чирлӗ ҫыннӑн адресне, унпа ҫыхӑнмалли майсене уҫса парать. Йывӑр тиевлӗ машинӑсене хӑй тӗллӗн виҫекен пункт. Раштав уйӑхӗнчен Чӑваш Енре икӗ тӑрӑхра пысӑк машинӑсене тишкерме пуҫларӗҫ. Чӑваш наци музейӗ мода ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Эстрада ҫӑлтӑрӗсен сцена ҫине тухмалли илемлӗ тумтирӗсене илсе килекенӗ мода историкӗ Александр Васильев. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле 11 наци проекчӗ тата вӗсемпе килӗшӳллӗн 51 программа ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Палӑртни пурнӑҫлас тесен кашнине тухӑҫлӑ та тӗллевлӗ тимлемелле. Республикӑра наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлне тимлекен канаш ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Проектсене пурнӑҫа кӗртес тесен уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ курмалла. Чи пӗлтерӗшли – вӑхӑта тӑсса ямасӑр палӑртнине ӗҫе кӗртесси. Регион проекчӗсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 17 миллиард та 400 миллион тенке яхӑн тӑкакланать. Ҫитес ҫулхи бюджета палӑртнӑ хыҫҫӑн виҫӗ наци проектне хушма укҫа уйӑрма тивнӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем, сывлӑх сыхлав, ҫурт-йӗр тата хӑтлӑ хула хутлӑхӗ. Проектсене пурнӑҫлама 834 миллион тенкӗ ытларах кайӗ. Чӑваш Республикин экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов ҫавӑн пекех кӑҫал тӑватӑ наци проектне пурнӑҫа кӗртнӗ чухне уйӑрса панӑ укҫапа тухӑҫлӑ усӑ курайманнине палӑртрӗ. 2020-мӗш ҫултан наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн 48 объект хӑпартас тӗллевлӗ пулнӑ. Пӗтӗмӗшле 2 миллиард та 970 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ытларах чухне строительство объекчӗсене хута ярассинче тӗрлӗ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Ку вӑл чылай чухне проектпа смета докуменчӗсене тӗрӗс мар тунипе, патшалӑх экспертизисем вӑраха тӑсӑлса кайнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи кун вӗрентӳ наци проекчӗпе икӗ кӑлтӑклӑ объект пур. Вӗсен шутӗнче Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртан ялӗнчи тата Муркашри Кашмаш шкулӗ. 38 миллион тенке яхӑн хута кӗртеймен вӗсенче. Ҫавӑн пекех федераци хыснинчен уйӑрса панӑ нухратпа тухӑҫлӑ усӑ курайман тӗслӗхсем Элӗк, Ҫӗрпӳ районӗнчи тата тӗп хулари Лента микрорайонти ача сачӗсем. Ҫак ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Раштавӑн вуннӑмӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче Чӑваш Енри ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлекене ҫирӗплетрӗҫ. Сергей Романов паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулчӗ. Сергей Романов Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче ҫуралнӑ. Мускавра аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Калинин районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче, Чӑваш Ен юстици министерствинче ӗҫленӗ. 2003-2007 ҫулсенче кӳршӗ регионти Мари Элта прокуратурӑра, кӑҫалччен вара Атӑлҫири транспорт прокуратуринче тӑрӑшнӑ. Олег Николаев ҫынсен ирӗкне хӳтӗлесси яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине палӑртрӗ. Шел пулин те, тӗрлӗ сферӑра граждан прависене пӑснӑ тӗслӗх час-час тӗл пулать. Вӗсене ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшмалла, терӗ республика ертӳҫи. Ҫын ирӗкӗсене хӳтӗлекен шанса панӑ тивӗҫе ҫӳллӗ шайра тытса пыма шантарчӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем яланах тава тивӗҫлӗ. Раҫҫей Президенчӗ те вӗсен хастарлӑхне пысӑка хурса хакларӗ. Владимир Путин Пӗрлехи Раҫҫей парти йӗркеленӗ тытӑмри волонтерсемпе видеокӗпер мелӗпе тӗл пулчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫине тӗрлӗ тӑрӑхри волонтерсем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус саманинче ырӑ ӗҫ тӑвакансем тухтӑрсене те, социаллӑ тытӑмри ытти ӗҫченсене те пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри, калӑпӑр, вӗсем килте сипленекенсем патне эмел таврашӗ илсе ҫитереҫҫӗ, лавккаран апат-ҫимӗҫпе ытти япала туянса килеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри ҫак пархатарлӑ ӗҫе хӑвӑртрах та курӑмлӑрах тума ҫӗнӗлӗхсем те шухӑшласа кӑларнӑ. Унпа Владимир Путина Чӑваш Енри IT-кластер пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, Пӗрлехи Раҫҫей пайташӗ Владимир Лидерман паллаштарчӗ. Кӗсье телефонӗ валли хатӗрленӗ ятарлӑ хушӑм волонтерсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Эмел хутаҫӗ ҫине ӳкернӗ QR-код вӑл кам валли пулнине, чирлӗ ҫыннӑн адресне, унпа ҫыхӑнмалли майсене уҫса парать. Эмеле кирлӗ ҫӗре ҫитернӗ хыҫҫӑн вара ҫак ӳкерчӗкех волонтер ӗҫе пурнӑҫланине ҫирӗплетме пулӑшать. Владимир Путин Чӑваш Енри ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртекенсене мухтарӗ. Ытти тӑрӑхсенче те ҫак меслетпе усӑ курма сӗнчӗ. Республикӑри волонтерсен ӗҫӗпе тӗплӗнрех Пӗрлехи Раҫҫейӗн вырӑнти ертӳҫи Алена Аршинова паллаштарчӗ. Президент вӗсене шанчӑклӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, туйӑмлӑ, чун-чӗреллӗ ҫынсем тесе хакларӗ. Ахаль чухне те, йывӑр вӑхӑтра та вӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн ятран тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫак кунсенче Муркаш районӗнче Нискасси ялӗ ҫывӑхӗнче йывӑр тиевлӗ машинӑсене хӑй тӗллӗн виҫекен пункт хута кайрӗ. Хальлӗхе вӑл тӗрӗслев шайӗнче кӑна-ха, ҫӗнӗ ҫултан вара тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри вӑл – ҫулпа вӑрахчен усӑ курасси, ӑна нормӑпа килӗшӳллӗн сыхласа хӑварасси. Паян такӑр ҫулӑн тӑшманӗ – йывӑр тиевлӗ машинӑсем. Транспорт тоннельне 10 тоннӑран ытларах ҫӗклем лексен асфальт сийӗ часрах юрӑхсӑра тухать. Йывӑрӑша тӗрӗслеме автоматизациленӗ пункт пулӑшать те. Раштав уйӑхӗнчен Чӑваш Енре икӗ тӑрӑхра пысӑк машинӑсене тишкерме пуҫларӗҫ. Ку вӑл республикӑра иккӗмӗш тӗрӗслев пункчӗ темелле. Аса илтеретӗп, иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче пӗрремӗшне Улатӑр районӗнче Чуварле ялӗ ҫумӗнче вырнаҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку тӗрӗслев пункчӗ штат режимӗнче кулленхи йӗркепе ӗҫлет. 2024 ҫулччен Чӑваш Республикинче регион тата муниципалитетсем хушшинче пӗтӗмӗшле усӑ куракан автомобиль ҫулӗсем ҫинче ҫакнашкал автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗсем тата 4 пункт ӗҫлесе каймалла. Фурӑсем ку пункт патӗнче чарӑнса тӑмаҫҫӗ. Пынӑ вӑхӑтрах камера пысӑк транспорта ӳкерсе илет, виҫет. Водитель йывӑрӑш виҫине тӳрех электронлӑ хыпар хӑми ҫинче курать. Кӑтартусем административлӑ йӗркене пӑсакансене шута илекен центра каяҫҫӗ. Ҫак автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗсем республикӑри автомобиль ҫулӗсене йывӑр тиевлӗ машинӑсем аркатасран упраса хӑварма май параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун йывӑр машинӑсем ытлашши тиевпе пысӑк нагрузкӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Малашне ҫак виҫене пӑсакан штраф тӳлемелле пулӗ, штраф укҫи Чӑваш Республикинчи ҫул-йӗр фондне кайӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проектне пурнӑҫласа Чӑваш Енре 2024 ҫул тӗлне пурӗ йывӑр тиевлӗ машинӑсене виҫмелли автоматизациленӗ ултӑ тӗрӗслев пункчӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫавна валли Чӑваш Ен хыснинчен 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑраҫҫӗ. Раҫҫей ӑсчахӗ тӗрӗк чӗлхисен тӗпчевҫи, ал-ултӑ пин сӑмахлӑ, 17 томлӑ чӑваш словарьне хатӗрленӗ Николай Ашмарин ҫуралнӑранпа кӑҫал 150 ҫул ҫитрӗ. Сумлӑ ҫавраҫула халалласа Чӑваш Енре те, ун тулашӗнче те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Ашмарин вулавӗсем ҫулленхи ӑслӑлӑх конференцийӗ ӑсчахӑн тӑван тӑрӑхӗнчи Етӗрне хулинче иртрӗ. Николай Ашмарин тесен чылайӑшӗ тӳрех 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине аса илет. Кун пек пысӑк пуянлӑх ытти тӗрӗксен кӑна мар, тӗнчери чи пысӑк йышлӑ халӑхсен те ҫукпа пӗрех. Етӗрне хулинче ҫуралнӑскер вӑл ачаранпах чӑваш чӗлхине илтсе ӳснӗ. Асламӑшӗ чӑваш пулни те пысӑк витӗм кӳнӗ. Чулхулари гимназире ӑс пухнӑ вӑхӑтра чӗлхесене тӗпчес туртӑм вӑйланса пынӑ. Уйрӑмах чӑваш чӗлхи илӗртнӗ пулас ӑсчаха. Николай Иванович вӑл тӗрӗк халӑхсен ман шутпа нумай кӑна мар, вӑл пӗтӗм чӗлхине те пӗлнӗ, калаҫма пултарнӑ, ҫырма пултарнӑ, вулама пултарнӑ. Вырӑс пулсан та чӑваш чӗлхине тӗпчеме пуҫланӑ, чӑвашла ӗнтӗ пирӗнтен лайӑхрах пӗлнӗ вӑл, паллах. Вырӑс халӑхӗн ывӑлӗ чӑвашсене, вӗсен историйӗпе культурине, йӑли-йӗркине тепӗр чӑвашран та ытларах юратнӑ. Унсӑрӑн ҫавнашкал тӗплӗ ӗҫ ҫырайман та пулӗччӗ. Вӑл пухса хатӗрленӗ словарь пӗлтерӗшӗ кунран-кун ӳссе кӑна пырать. Ӑсчахсем пӗр статьяпа кӗнекене те ҫак словаре усӑ курмасӑр ҫырмаҫҫӗ. Ман шутпа, Николай Ашмарин, Иван Яковлев хыҫҫӑн иккӗмӗш ҫын. 17 том словарь никам та туман. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫне эпир манмалла мар. Ентешӗмӗр ятне ӗмӗрех асӑмра хӑварас тӗллевпе ӑсчахсемпе танах пултарулӑх ҫыннисем те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш кино чӑваш чӗлхи пӗлӗвӗн генийӗ документлӑ фильм ӳкернӗ. Унӑн пурнӑҫӗпе еткерлӗхӗ ҫинчен Николай Ашмарин чӑваш филологийӗн корифейӗ кӗнекере тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Ҫак кӗнекере пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ архивра упранакан материалсемпе усӑ курса пӗрлештерсе ҫавӑн пек паха тӗпчев тунӑ. Питӗ анлӑн кӑтартнӑ 17 томлӑ Николай Ивановичӑн словарӗ. Ҫак словарӗ пирки мӗнле вӑл пуҫланса кайнӑ, аталанса пынӑ, кайран мӗнле ӑна пичете кӑларнӑ ӗнтӗ. Асӑннӑ кӗнеке те, Ашмаринпа тата унӑн ҫемйипе ҫыхӑннӑ 400 ытла ытти документпа экспонат та малашне Етӗрне музейӗнче вырӑн тупӗҫ. Гуманитари институчӗн парни пулчӗ ку. Конференцире Николай Иванович ҫуралнӑ ҫуртран музей йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Унсӑрӑн вӑл часах юхӑнса ишӗлсе пӗтме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Алексей Енейкин, Артур Галкин. Чӑваш наци музейӗ вӑхӑтлӑха мода ҫуртне ҫаврӑнчӗ. Тӗнчипе паллӑ алӑ эстрада ҫӑлтӑрӗн сцена ҫине тухмалли илемлӗ тумтирне Чӑваш Ене мода историкӗ Александр Васильев илсе килнӗ. Мода кӗвви курава кӗпе-тумтирӗн регионсен шайӗнчи фестивальне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн курав паллӑ парне пулнине палӑртрӗ. Мускавран килсе ҫитнӗ Александр Васильев тата пирӗн ентеш Игорь Дадьяни илемлӗх тӗнчин ҫӑлтӑрӗсем кӑна мар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ туссем те. Пирӗн республикӑра мода историкӗ пӗрре мар пулнӑ. Хальхинче те вӑл Чӑваш Ен ҫыннисене тӗлӗнтерме пултарчӗ. Валентина Толкунова, Лайма Вайкуле, Алла Пугачева, Ани Лорак, Людмила Гурченко тата ытти паллӑ эстрада ҫӑлтӑрӗсен тумӗсене пуҫтарса коллекцие хатӗрлеме пултарнӑ. Ҫапла халӗ сенкер экрансемпе сӑн ӳкерчӗксем ҫинче ҫеҫ мар, юратнӑ юрӑҫӑсен кӗписемпе хамӑр патрах паллашма пулать. Здесь вся история страны в образах моды и в Кунта мода тӗнчин пӗтӗм пурнӑҫӗ. Пин-пин ҫынна тыткӑнлама пултарнӑ хӑйне евӗр хӗрарӑмсен тумӗсене пуҫтарма май килчӗ ҫакӑнта. Коллекци авторӗ палӑртнӑ тӑрӑх, капӑр ҫи-пуҫсен кашни ҫӗвви, кашни шӑрҫи хӑйне май историпе ҫыхӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрне юрӑҫӑсем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ. Ку илемлӗ те шалпӑр вӑрӑм кӗпене тӗслӗхрен эстрадӑри чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗрин Алла Пугачева валли 1983-мӗш ҫулта тухнӑ «Сезон чудес» музыка фильмӗ валли ятарласа ҫӗленӗ. Вячеслав Зайцев кашни йӑлтӑрчӑкне уйрӑммӑн ҫыпӑҫтарнӑ. Александр Васильев коллекцийӗнче сцена ҫине тухнӑ ҫи-пуҫ кӑна мар, капӑрлӑхсем те пуҫтарнӑ маэстро. Ку кӗпесене совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче, хальхи вӑхӑтра пирӗн эстрада ҫинче юрлакан хӗрарӑмсем тӑхӑннӑ. 60-мӗш ҫултан пуҫласа хальхи вӑхӑтрисем те республика 100 ҫул тултарнӑ ячӗпе ирттернипе пурне те сире пирӗн пата наци музейне килме чӗнетпӗр. Ӳнер музейӗнче вара вырӑнти ал ӗҫ ӑстисемпе модельерсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑк дизайнерсен конкурсӗнче 3-мӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарнӑ Татьяна Филатова уява этника тумӗсемпе илемлетрӗ. Ку ҫеҫ те мар, халӑхӑн кӗпе-тумтирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене музее пуҫтарӑннисем мода тӗнчин историкӗпе сӳтсе явма пултарчӗҫ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ку юхӑма малалла та аталантармаллине палӑртрӗҫ вӗсем. Вӗҫ-вӗҫ куккук е чита-гврита хӑшӗ лайӑхрах интернет уҫлӑхӗнче чӑвашла тата грузинла шӑрантаракан юрӑсем нумайӑшне калаҫтараҫҫӗ. Вӗсене ҫак кунсенче пин-пин ҫын итлесе курса киленчӗ. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хирне ҫитиччен. Пӗтӗмпех ҫак юрӑран пуҫланать. Грузири «Браво Метехи» ушкӑн Андриян Николаев космонавтӑн чи юратнӑ юррине ултӑ саспа шӑрантарса чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче интернет уҫлӑхне кӑларать. Кӗске вӑхӑтрах унпа пиншер ҫын паллашать, ырласа хӑйӗн шухӑшне пӗлтерет. Шупашкарти «Артикль» вокал ушкӑнӗ куҫӗ умне те лекет ҫак видео. Алексей Антошин солист Грузи ҫӗрне тав саламӗ вӗҫтерме сӗнет. Чикӗ леш енчи юрӑҫсем пӗр тикӗс, илемлӗ, чуна тыткӑнламалла чӑвашла юрлани тӗлӗнтерет пирӗн кӗвӗ ӑстисене. «Браво Метехи» ушкӑн вӗҫ-вӗҫ куккук мӗнле юрланине илтетӗн те вӗсем чӑваш чӗлхине пӗлнӗ пекех туйӑнать. Кӳршӗ ялтан килсе юрласа панӑ пекех, теҫҫӗ Илья Гурьевпа Андрей Белов солистсем. Хирӗҫле юрӑ хатӗрленӗ чухне ята ямалла мар, шухӑшланӑ, апла пулсан пурнӑҫламалла. Ҫитменнине артикль репертуарӗнче грузинла темиҫе юр та пур. Ушкӑн ертӳҫи Александр Тураев каланӑ тӑрӑх, пурте пӗр саслӑн пулса Вахтанг Кикабидзе шӑрантарнӑ Чита Грита юрра суйласа илеҫҫӗ. Кунта Иван Николаевран нумай килет. Ыттисем тутапа, чӗлхепе сасӑ кӑларнӑ хушӑра унӑн юрра тивӗҫлӗ шӑрантармалла. Ку юрра раштавӑн 9-мӗшӗнче ҫыртараҫҫӗ те интернет уҫлӑхне кӑлараҫҫӗ. Хӗвеллӗ Грузири юлташсене мӗнле хурав панине чӑвашсем те, грузинсем те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Тӑватӑ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленсе кайнӑ артикль ушкӑн ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ҫӑвар, тута, чӗлхе, сасӑ. Ушкӑнра кӗвӗ инструменчӗ вырӑнне шӑпах вӗсем пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пур юрра та тенӗ пекех битбокс мелӗ палӑрать. Мӗншӗн эс пулмастӑн урамри шур хурӑн пек? Ушкӑна ҫӳрекенсем пурте классика жанрӗн вокалисчӗсем: халӑх е эстрада юрри, джаз, романс. Ҫамрӑк ушкӑн тӗрлӗ енлӗн аталанать, хӑйсен репертуарне пуянлатса та пуянлатса пырать. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you know where fashion sits? Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Юрий Марков. Тӑван халӑхшӑн ӗҫленӗ ҫынсен ячӗ-сумӗ хӑйсем кайсан та нумайччен упранать. Илья Степанов композитор 4000 яхӑн юрӑ хайланӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ паян та халӑх юрри пекех янраҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ ӑрури ҫынсем хаваспах шӑрантараҫҫӗ. Паллӑ ентешӗмӗрӗн тӑван ҫӗрӗнче, Красноармейски тӑрӑхӗнче, Илья Степановӑн ҫавра ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Трак ен халӑх фольклор ансамблӗн репертуарӗнче Илья Степанов кӗвӗленӗ юрӑсем темиҫе теҫетке те. Ытти пултарулӑх ушкӑнӗсем те, уйрӑм юрӑҫсем те кашни уяврах шӑрантараҫҫӗ пултарулӑх композиторӑн хайлавӗсене. Эпир кӗҫех Илья Романович Степановӑн 80 ҫул тултарнине халалласа паллӑ тӑвасшӑн. Ку ӗнтӗ паллӑ тӑвасси мӗнле мероприяти мӗнле енлӗрех иртессине ҫак вӑхӑтри йывӑр тапхӑр вӑхӑтра хальлӗхе эпир онлайн сайт урлӑ, онлайн урлӑ ҫавӑн пекрех мероприяти ирттересшӗн. Илья Степановӑн пирвайхи юррисемех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсенчен чылайӑшне кашни чӑваш малтанхи ҫемӗренех палласа илет. Шӑнкӑрав курӑкӗ, юрату сӑмсахӗ, ҫул юхать-юхать тата ыттисем те. Эпир кашни концертра, уявсенче унӑн юррисене юрлама тӑрӑшатпӑр. Унӑн юррисем ҫепӗҫ те илемлӗ янӑраҫҫӗ. Эпир Илья Романович Степанов юррисене пӗтӗм чун-чӗре ӑшшипе юрлатпӑр, юратсах юрлатпӑр. Илья Романович пирӗнтен уйрӑлса кайни пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ. Ентешӗсем унӑн ҫутӑ сӑнарне те, чуна тыткӑнлакан юрри-кӗввине те асран кӑлармаҫҫӗ. Кушкӑ ялӗнче вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫнӑ. Композитор мӑшӑрӗ Нина Ивановна вара кил-ҫуртри кашни япалине, кашни сӑн ӳкерчӗкне, ҫепӗҫ нотӑсем шӑрҫаланӑ кашни хут татӑкне куҫ пек упрать. Хам шутпа питӗ телейлӗ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн юрӑпа пурӑннӑ, юрланӑ, халӑх хушшинче те юрласа кӑтартнӑ хамӑра ӗнтӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе юрлас тесе иккӗн пӗрле тӑрса юрлаттӑмӑрччӗ чылай чух ярмӑрккӑсенче те, концертсенче те пӗрле ҫӳренӗ. Тепӗр уйӑхран композитор ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Паянхи лару-тӑрура сумлӑ уява та пысӑк йышпа пуҫтарӑнасси иккӗленӳллӗ. Ҫавна шута илсе Трак енсем онлайн мелпе Илья Романович юррисен конкурсне йӗркеленӗ. Илья Романович, шел пулин те, 4 ҫул каялла пиртен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче 75 ҫул пурӑннӑ, сахал ӗнтӗ вӑл. Ну, ҫав хушӑрах вӑл 4000 ытла юрӑ кӗвӗленӗ. Ҫавӑнпа та кунта савӑнтарать, район гимнне тоже вӑлах кӗвӗленӗ. Каласшӑн сире ҫак чӑваш наци телевидени веҫ пӗрле пурне те ҫак халӑх патне эсир ҫитерсе параттӑр пултаруллӑ ҫынсен ҫинчен. Композитор мӑшӑрӗпе Красноармейски районӗн администрацийӗ пуҫарнипе Илья Степанов пултарулӑхне халалланӑ тӗлпулусем иртӗҫ. Чи пахи вара композитор еткерлӗхне аслисемпе пӗрлех ҫамрӑксем те чуна хывни. Республика кӑларӑм валли Роза Деменцова, Александр Атяков. Ӑсти епле, ӗҫӗ те ҫапла теҫҫӗ халӑхра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Андрей Чердаков виҫҫӗмӗш ҫул карҫинккасем ҫыхать. Ал ӗҫ уншӑн чун киленӗҫӗ. Ӑстан савӑчӗсем вара хуҫалӑхра усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр мар, пӗр-пӗр курава ямалли ӗҫсем пекех. Хулӑ панче эпӗ пӗтернӗ, ҫак хулӑранах пуҫлатӑп, паллӑ тӑватӑп. Хальлӗхе мӗне хатти кирлӗ мар. Ҫакӑн пек ҫавӑрса каятӑп. Мӗн калас, аккуратно теҫҫӗ вырӑсла ӗнтӗ. Тирпейлӗ ҫыхса пыратӑп. Тирпейлӗ, да. Ҫапла, тирпейлӗ. Васкамасӑр, васкамалла мар ҫыхма йывӑрри, паллах, йывӑр ӗнтӗ вӑл. Пӗтӗм тӗпӗ-йӗрне пӗлмелле. Ку ӗҫре пӗлмелли сахал мар. Карҫинкка ҫыхма пур хулӑ та каймасть. Ун валли ҫамрӑк, тачка, пӗр-икӗ ҫулхи йӑмра турачӗсем кӑна юрӑхлӑ. Андрей вӗсем лайӑхрах авӑнаҫҫӗ, хуҫӑлмаҫҫӗ тет. Юпа уйӑхӗнче ҫулҫӑ тӑкӑнса пӗтнӗ хыҫҫӑн ал ӑсти туратсем пуҫтарма каять. Ӑна ҫывӑх тӑванӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Мана карҫинкка тума ҫыхса кӑтартнӑ малтан атте. Кайран эпӗ аттерен вӗренсе пынӑ та хам ҫыхма вӗреннӗ, виҫ ҫул калла терӗм ӗнтӗ. Пӗчӗк чухне, шкулта вӗреннӗ чухне аттене те пулӑшса ҫыхма та тӗпӗсене тума. «Ача чухне вӗреннине тепӗр хут аса илтӗм», – тет Андрей. Ашшӗ те ывӑлӗн шухӑшне ырланӑ. Пӗр карҫинкка ҫыхма 3 сехет ҫурӑ вӑхӑт каять унӑн. Ҫирӗпрех пултӑр тесе туратсене вӑл хӗреслесе ҫыхать. Вара вӗсем 30-40 килограмм йывӑрӑша та чӑтаҫҫӗ. Хатӗр карҫинккасем тусан пуҫтарса выртмаҫҫӗ. Вӗсене яла килсех туянаҫҫӗ. Андрей карҫинкка ҫыхма кӑна мар, сӑвӑ ҫырассинче те маттур. Унӑн сӑввисем Куславкка районӗнчи «Ялав» хаҫатра пӗрре мар пичетленнӗ. Хӑй вӑл шӑпах ҫав тӑрӑхри Тӗмшер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нихӑҫан та ан кулян текен ятлӑ. Никам та юратмасть пулсан эс ан йӗр, ан кулян. Турӑ савать сана, тӑван. Нихҫан ҫавна эсӗ ан ман. Никам та сана, никам сана савмасть пулсан пуҫна ҫавах ан ус, тӑван. Турӑ ҫырнийӗ тупӑнсан ӑна вара ан ҫухатсам. Андрей колледж, техникум е аслӑ шкул та пӗтермен. Ашшӗ-амӑшӗ ун сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханса ӑна малалла вӗренме яман. Ҫапах та Андрей пӑшӑрханмасть. Юратакан ӗҫре малалла аталанмалла, пурнӑҫа туллин пурӑнса ирттермелле, тет ал ӑсти. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Пирӗн паянхи кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.